birthday, Yang. Yang, dako na si BJ. Siya na mong spokesperson karon. Pero before pa siya istorya, maawit sa siya happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Yang. I miss you. I love you. Happy birthday, Yang. Lipay kaayo mi nga nakakita sa imo nga nagtubo nga dili lang gwapa o talented nga dalaga kundi nagatubo sab ka nga nagatuman sa kabubuton sa Ginoo. Lipay kaayo mi nga nakadungog sa imo nga mga missionary outreach. Among handom nga ikaw magatuman kanunay sa kabubuton sa Ginoo o magatubo nga buutan kanunay nagatuman sa imong mama ug papa. God bless, Yang, and may you have many more birthdays to come. Happy birthday and God bless.